Өтүү күннүн мен аатрычы Шигнара Вера, мен бастыкомустаах ахсыскалаһын йөрнәчтебин. Хотордаагытыр мен сельский библиотеката книга алсыбытым. Ол книга «Мальчик в полосатой пижаме» диэн. Ол книгага 2 уолтар туһунан кэпсинэр. Бире еврей, бире немес уол туһунан. Ол немес уол аҕата туох колонияга военныйнын дэлиир. Ол еврей уол колонияга олорор. Ото ол немес уол колонияттыр олорор. Оннан ол уолун кэпстер буоллар. Биирдэ көссөн баран. Ол каттын табарысты болан бараннар. Битэһигин диэки ол уол еврейга көмүлэһэ барар. Аҕатын көчүүргэр. Оны киирэн баран оонна хүтэн хаалар. Онна ол книганы наһаа билээтим, сюжеты шибайы. Онна аагын диэн сүбэлиибин.